Sini litu ong dung arat aphan kichu phai pon na theke lahan lo alang karjong pusitame kidam tang an batai pli batai pho susea phong sitame la nilimun pi along si labang so karjong luchok eti la si labang so karjong kipawang vederji aphan sitame pini nilitum arona tengpen nilitum along chu athorom bang so thorom arona tengpen nilitum pini alangkar jong bangso nelimun pialong sivang juiti la sila bangsog pawang vedaje phansa nilitum pini bangke lahai sitame nilitum arona tangpen nilitum klempon la acor ada wang juiti nanti kelang lo non anda silang bom lang mah non anta wang bom ben lang la sila bangso akarjong wang lu pedang te nilitum bang putin aphansa me bangge nang chini etpo sitami nilitum bangke chini ne theglong le delo mati bangge karjong chodopot sitami nilimun along bang sila bangso karjong wang juiti lasi labangso akarjong sitame kipawang vedaji phansi pini bang nilitum klempon lo